sekarang kita mau bikin tutorial buat slime. Seperti ini guys. Ya udah, langsung aja ke tutorialnya. Pertama-tama kita harus kasih air dulu. Pertama-tama lihat sini, makannya foto ada aku. Pertama-tama kita ambil warna apa-apa ya guys, terus sedikit ini aku pakai warna pink. btw si Askia ini namanya Askia, dia itu adik aku. Ya benar guys, nih campur warnanya ya guys. Ya udah, aku mau campur warna dulu, nanti aku balik lagi. Bye. Tada, sudah jadi. Tapi aku belum jadi ya guys. Ya udah, belum jadi. Udah, nanti kita lanjut dulu. Bye. Bye. Guys, ini belum jadi ya. Ini masih digaur-gaur. Tadi kita campur air. Terus sabun batang nggak usah ya guys. Ini udah jadi tuh. Karena kalau sabun batang bikin keras. Ya. Hai guys, ini udah jadi ya. Tapi dia mau aduk-aduk lagi. Jangan dihabisin. Iya, dikit aja loh. Udah jadi, ini juga udah jadi. Kita buatnya banyak.